瓦斯炉上两个铁锅同时都在煎着蛋。在北加西做小吃生意的杜弟，自从疫情后已经好久没这么忙碌了。最近接到慈济的订单，连续几天都忙得好开心。ya penurunan pasti ada ya, cuma ya kita jalanin aja dulu sabar dah. cuma udah kemarin ini ada sebulan dua bulan ini alhamdulillah udah meningkat lah gitu ya. 疫情纾困，慈济印尼分会推动共善，帮助许多做小生意的店家恢复生机。雷纳瓦蒂的先生有肝硬化，只靠他在挣钱。慈济的订单让他不再担心没有收入。Sangat ngebantu, di mana kan penjualannya juga kan di masa pandemik ini 50% merosot. Nah, terus saya juga berharap dengan adanya program ini berkesinambungan gitu, nggak putus di sini saja.在芝卡朗的卡朗巴鲁村，志工也向小吃店订购了便当，并随即发放给有需要的村民或在家隔离的轻症病患。Kita membeli makanan dari warteg, pedagang kecil yang terdampak, lalu kita menyumbangkan kepada masyarakat yang terdampak juga. Di targetnya adalah yang menengah ke bawah dalam arti kata tuh kurang mampu atau fakir miskin termasuk isolasi mandiri.除了这样，志工更带动当地民众下乡访视。瑟利哈达蒂疫情后卖菜的生意做不下去，破旧的家几乎什么都没有，志工心疼，在访时为他送来床垫。Udah sini lama 24 tahun saya dulu nggak ada orang, saya sendiri di pojok itu. Alhamdulillah ada yang belas asih sama saya gitu. 疫情虽看不到尽头，但民众的共善共行，让爱的能量持续在有需要的社区里流转扩大。大爱新闻，诺菲达·古纳迪、伊朗瓦蒂印尼报道。